Haimena ze tingchu mai zai haimena ze kelum de lei. Namai hebaikeu ze 28 tingkum kum 2024 hekeu mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka du railangbe tew ze Indiaram kedei ge chuna pebam kecham kechambe bam ge gari limbe flight tu ze bomb ne blast tew rabe lam ge centre ge government tei ze bamme action ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai centre ge government tei ze bamme ne advisory ze du lupat gai de lei ze sa lei. Zai centre ge government tei ze bamme ne sa ze social media platformme ne aigumbe bomb ne blast tew rabe ramme farzi zai kera sa ne daube ramme gu responsibility ze social media platform ne lu ra ku lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge zi 13 ne lungki ge 300 sone du kie ze bomb ne limbe flight ramme du ze blast tew ta ra hangge kakedungbe mail zai ngkau kumi pezat kecham kechambe gene ngaudau de lei. Zai policeme ne kemat gai dadege chibe ramme ze kera sa dau de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram kedei ge security agency du aibe lam ge action mode ge lamui lei ze sa lei. Chuna Indiaram kedei ge pebam kecham kechambe bam ge flight ramme du ze bomb ne blast tew tu ra kedung zai kehei lube changge Indiaram kedei ge state ramme ge ze chuna ge leisiki school ramme du du bomb ne blast tew ra zai chirumak ze hotel ramme du du bomb ne blast tew ra hangge mail ze langwang ze lamui lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge Gujarat state ge 10 sone du kie ze zai Andhra Pradesh ge pebam kena ge hotel kedi kedibe ge mail langwang ze hotel kedibe du ze bomb ne blast tew ra hangge du kedung zai keheibe mail ze wang de lei ze sa lei. Kane leuse du aibe nchui ge du policeme ne zai chige besuitewme ne tinggeu zai penui ne kemen chuk gu kai dadege aibe ramme ze du kera sa dau de lei ze sa lei. Mâtie mak ze Diwali lamui de lei, zai Diwali hepuang i ting suage chuna Indiaram kedei ge gineu li ze hungbi hungbi ze lamui zai ntaudui ramme li ze du ntuabibi ze lamui lei ze sa lei. Chuna gineu li ge 25% sone du kie ze peli ze kantua de lei ze cheu ze ntaudui ramme ge ze 35% sone du kie ze peli ze kantua de lei ze sa lei. Zai anui gume publicme lung hereubibi ra hangge nnum gai lei ze kacheu lei. Congress Party ge besuitew ze bamme peu Rahul Gandhi ne Indiaram kedei gu capital Delhi gu Salon ge ngkeu lu ze video ze share tew gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze Rahul Gandhi ne Indiaram kedei ge publicme lung ze bamme zai middle classme daigumbe taktew lung kau mibe ground level gene pa ne video teleu lu ze share ze tew gai de lei ze sa lei. Punjab State ge helu tâtewme ramme ne National Highway medai du ze taunang lat mak ra hangge rangchi gai de lei ze kacheu de lei. Helu tâtewme ne sa ze chibe National Highway pebam kecham kechambe bam ge highway medai bamme du ze lifting tewchu mak tâne chibe highway medai ze lat mak ku lei ze sa lei. Kane leuse du emergency nang zube ta ramme hangge lat ku lei ze kacheu de lei. Chunage helu tâtewme ramme gu hecheu ze du centre ge government tei ze bamme zai governmentme lui makbe ziegene chibe ze penui lui kelu rabe lunei di da zai pakenabe ge lifting ze du tew mak ze bambe ziegene lifting tew ra zai chirumak ze megau rube helu tâtewme ramme ne megau rube ziegene penui gu lam ge ze FIR tew gaibe ramme ze du lu tu ra hangge helu tâtewme ramme ne kie de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge Punjabi singer heleu tewchi kesang zai pe zi tat kakesangbe peu Diljit gu show bambe suage EDme ne action kedibe lu gai de lei ze kacheu de lei. EDme ne Diljit gu show tew rabe suage Chandigarh zai pebam kecham kechambe pebam mengeu ge ze kemat ro ze tat ro gai de lei ze sa lei. Chuna Diljit gu show ziegene ziemmena kekieme ziemmename gu chu dui ze zai chirumak ze fake ticket ramme kateleube ziegene EDme ne action ze lu gai de lei ze kacheu de lei. Punjab State Rachel Gupta kacheube pui ne Indiaram kedeime zi ze tew ndi gai ze Indiaram kedei mengeu ze tew ndi gai de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 damai ge Miss Grand International gu chige chaugumme ne heleu i mibe kahelitbe ge ze pa ne railangbe Miss Grand International ge ze Indiaram kedeime lam gene railangbe pui tew ze pa ne dui zai ngam gai de lei ze kacheu de lei. Digital payment fraud lam ge ze centre ge government tei ze bamme ne advisory ze lupat gai de lei ze sa lei. Pelam zane chuna ting ge ze Diwali ze du bam zai hepuang hi kedibe bam zai chirumak ze mâ merua ramme ze du zua gu zai chirumak ze discount mâ heli seube gene ngaubeibe ziegene NPCIme ne rangpen chi chiak kai ze mimi ge du online gene shopping tewbe luage pe gu official website gene hechai ra zai chirumak ze nang offer mâ pi ze la leu zaine du pelam ze chî mi lu dezaine hechai ra lei. Zai chirumak ze public wifi ze du tei makbe ne yi lei ze kacheu de lei. Nang public wifi tei gaibe ge nang gu account gu details ze du leak tew dau dibe ziegene mâ nting ze public wifi tei mak ra hangge du NPCIme ne haimena ze chitau gai de lei ze kacheu de lei. Mai baikeu ze 28 tingkum kum 2024 hekeu mai gu Zeme mangkane aigene luai gai ra de lei. Zai ningnui ne Zeme gu video du ze support tew mi kesang zai subscribe mina kekieme ne tew gaibe ziegene ningnui peireige du asuibe sam ze paulia gai de lei. Haimena ze kelum de lei.